Hei, Ulli on siin ja lõpuks ometi saan ma tuua teieni video, mille üleslaadimist või millegi tegemist ma olen väga kaua oodanud ning see on minu X5 persooni lugu. Selle sama X5 ostsin ma kohe peale seda, kui ma Biffi maha müüsin, sest et raha ei tohi ju seisma jääda ja kui ma juba ühe lapsepõlve lemmikauto maha müüsin, siis ilmselgelt tuleb järgmine kohe asemele osta. Aga auto ost ei olnud sugugi valutu, sest et ma ostsin selle siis, kui ma olin lihtsalt Tallinnas külas teise autoga ja seda ei saanud kohe kaasa võtta endaga. Nii et ma parkisin ta ilusti Mustika keskuse parklasse, arvates, et seal on üleöö parkimine, aga ei olnud, nii et sain kohe trahvi selle eest. Lisaks eelmine aku oli tal halb ja ta sai väga kiiresti tühjaks, nii et kui ma sellele lõpuks järgmine päev järgi läksin, siis pidin ma talle krokodillidega särtsu andma. Kohe peale seda järgmine probleem. Pagassi luuk ei käinud kinni. Ta rippus lahti ning teel Tallinnast tagasi, siis ma pidin nööridega kinni siduma selle pagassiluugi, et ta lihtsalt niisama minema ei lendaks sõidu ajal. Põhjus, miks ta kinni läinud, on selles lukustis. Siin sees on üks pisikene vedru, mis oli lihtsalt vanusega katki läinud ja võtsin selle kõik lahti, väänasin vedru uueks või väänasin ta nii-öelda sirgeks paremaks ja nüüd ta käib jälle lõpuks kinni. Nüüd niipea, kui tagaluuk korda sai, kohe järgmine viga otsa. Vajutasin pidureid, pedaal läks põhja ja siit poolt oli pidurivoolik puruks. Nii, oleme BMW rattakoopa juures. Nüüd Rasmus vajutab pidurit. Ilm on pilves selgimist, et ka kohati on oodata pidurivedeliku sadu. Kuna pidurivoolikut ma ise ei tahtnud hakata vahetama, siis tuli sõita ilma piduriteta eemale remonditöökojasse, töökotta ja lasta neil see ära vahetada. Aga ega sellega probleemid ju ei saanud otsa, sest et 2 tundi peale seda, kui autol järel käisin, lõpetas tagurpidi käik koostöö. Ja see oli see moment, kus ma mõtlesin, et võiks teha oma YouTube'i kanali. Sest et see on täiesti sürr, mis minuga või minu autodega siis õigemini juhtub. Nüüd alates sellest momendist hakkasin ma kõike lindistama, mida ma teen. Mingisugused asjad on juba teieni jõudnud, aga kõik selle X5 saaga veel ei ole. See on sellepärast, et tegelikult vastavalt seadustele või kohtulahenditele, siis eelmine omanik vastutab pool aastat oma auto seisukorra eest, vähemalt siis mida ei ole ostuhetkel välisel vaatlusel võimalik kontrollida. See tähendab seda, et näiteks selle kasti osas ma oleks saanud nõuda talt kompensatsiooni või seda, et ta teeb ise selle käigukasti korda või ostab auto tagasi. See viimane ei olnud valik, sest et ma ostsin ühe kõige odavama BMW X5 turult ja ma teadsin, et kui ta ostab selle tagasi, siis ma ei leia võib-olla järgmist, mis oleks nii hea varustusega. Aga ma mõtlesin, kas minna tema vastu kohtusse, aga siis tuli mul mõte, et teeks YouTube'i ja sinna see jäigi. Kui me juba varustustasemest räägime, siis esimene asi, mida kindlasti näha on must lagi, millel on ka katuseluuk ning erinevalt Biffist see katuseluuk töötab ka. Siis on tal multifunktsionaalne sportrool. Lõpuks ometi üle pika aja saan ma sõita siis püsikaga. Tal on 16:9 navi või ekraan ja ma alles küll õpin seda, siin taga on kassetimängija, aga
ma ei tea, minule väga meeldib see 16.9, ta on nii futuristlik, arvestades auto vanust ja ta näeb hea välja ja mulle väga meeldib. Ma olen alati tahtnud 16.9 omale ja nüüd on see lõpuks olemas. Lisaks saan ma üle pika aja sõita ka istmesoojendustega. Ma ei tea, mitmel minu viimasel autol ei ole olnud neid, aga neid on palju olnud. Täpselt samamoodi nagu püsikaga. Kui sulle tundub, et ma olen räpane, siis ma olengi, sest et ma filmin seda täpselt samal päeval. Kohe sinna otsa, kui ma filmisin X5 kallal töötamist, mis tähendab seda, et ma pole jõudnud veel riided vahetada ning jah, ma olen räpane. Kolides tahapinki leiame ka siit head ja paremat. Nagu näiteks lisaks toonklaasile on ka täiesti töötavad pimendusvarjud mõlemal pool ning töötavad topsihoidjad. Nüüd on see moment, kus ma saan hakata vana ette filmitud materjali hakata tooma teieni, mille üle mul on ainult hea meel. Mis ma selle autoga teen, on veel teadmata, kuna minu jaoks on ta nüüd tänu Daisy surmale siis daily driver, aga tema ise arvab, et ta on projektikas. Iga natukese aja tagant, nii pea kui mul on üks asi korras, läheb järgmine asi katki. Nüüd peaks ta hetkel sõitma enam-vähem ilusalt, aga ma juba tean, et enne talve tuleb mul eelsüüte küünlad ära vahetada või mõelda, miks need ei tööta. Siin võib-olla on vooluleke, tuleb veel kontrollida ja uksed on tal kohutavalt roostes. Mõtlesin, et kas vahetada või mitte vahetada, kuna kohati on nad veel hullemad kui Daisyl, aga samas see on niisugune tööloom mul, kui nii võtta, et kas on üldse vaja. Ja ma ei tea, ilusad väljad siia alla äkki, võib-olla CD-box, mis mul puudu on, peaks tagasi panema siia. Ja küll tal jälle läheb mingisugune asi katki. Raudpolt. Kuna seda X5, türkiis rohelist X5 nimega Frillis, pole mul väga kaua olnud, vaid 2-3 kuud ning ma pole enamus aega sellest isegi sõita saanud, siis võib-olla tänane video on natukene lühem. Aga nagu ma juba mainisin korduvalt, siis on sellest veel päris palju contenti, mis on juba valmis filmitud ja nüüd ma saan lõpuks selle teieni tuua ja mina olen igastahes väga hyped, sest et ma ei tea. Mulle väga meeldib see YouTube, mulle väga meeldib see auto, kuigi ta ei tööta ilusti, siis ikkagi väga lahe, väga meeldiv. Must lagi 16.9, püsikas, automaat, X5, kõrge katuseluuk, mis töötab. Come on, mida rohkem elult tahtena. Nii et, kui sulle meeldis see video või muud videod, mis ma teen, kui sulle meeldib BMW, kui sulle meeldib X5, meeldivad autod üleüldiselt, siis sa võid julgelt visata like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, võid ka julgelt subscribe'ida, sest nii saad sa ka teavitusi, kui tuleb minu järgmine video, mis on X5-l viga korduvalt palju ja kuidas need vead lahendatud saavad. Ning kui sa jõudsid siia lõppu, siis kirjuta kommentaariumisse tere X5, et ta saaks lõpuks ometi tervitatud ja äkki seetõttu hakkab kestma ka.